Kwarta, isa-isa. Kwarta na! Kwarta, isa-isahon na. Isa-isahon mo na open, oo. Pabudlayan ka lang namon. Kwarta na. Parang kwarta pala krulog na. Kwarta na. Sukat daw. Nga na, hindi na. Nga na. Gani. Nga na, Manulo. Yung kasya. Nakita ni? Oh. Hindi, gini. Gini mga papel mo ni. Kwarta na, tanan. Ha? Kwarta. Naya kay basi pati anong mag-isip mo. Ilang taon lang, isa lang, ilang taon, isa. Kung ano dapat. Be, kung anong nabukuan mo, be? Anong naara sa sulod? Ay, 50 lang! May 50 gani. Ano? Be, tatlo lang, tatlo. Baka juicy. You see. Duha. Kita Japon. Parehas sa Japon. O itong ano? Duha. Wala pa. Gini lang, gini. May pang exciting part. Barya man eh, oh. 20. Bahilti. Karon mo i-open. Okay ni, salamat kayo. Happy birthday dito.